Maannalu aallakaatissaaq atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq immikkoortut 29 aamma 30, Sibiriap qeqqaniit Indiamut qimaaneq. Polenimiup sakkutuut naalagaaraata Slavomir Rawiczip atuakkiaa Vilhelm Olsenimit kalaallisuunngortinneqartoq atuffassisuuvoq 1987-imi Hans Holm. Tassani avissaarpugut. Meerarpaalussuit ungasimagaanni tamaani ileqquusartup akerlerluinnaanik iliorluni talliminik aalateriffigaluta inuulluaqqulluta. Suli tassani qaqartoq aalateriffigiuarlutalu kiisa aanngarparput. Ulluni siullerni Kinamiut sakkutuuinik ariutsinaveersaaraluarpugut kisianni naapitaqaratalu takusaqanngilagut. Ullut marluk issigiassanik iffialiaatigut attunngilluinnarpagut, tassa sipaarniarnermik. Tamattami iffialianik taamaattunik pingasunik peqarpugut. Aqqusininnguaq atuagarput erseqqippoq, nunalu ingerlavigisarput ingerlavigiunnaappallaanngilaq. Orpinnguit mikisut Sibiriami takusassaasut assipalui, ikummarissut kissaallaqqissullu sumi tamaani naapitassaapput. Ullut sisamassaanni unnukkut qaqqarsuup niaqorutaasatut ilusillip killingani unnuiffissarsivugut, aqaguanilu ullaannguaq qaqqaq majuarlugu aallarpugut. Majuarnera sivisuvoq. Ajornakusoorpallaaranili ullut unnuallu marluk ingerlaneranni majuarparput. Sapaatip akunnera ilivitsoq qaangiuttorli iluamik iisigatta. Taamaallutami savat savaasallu akuleriillutik mangiartut naammattoorpagut. Ungasinngisaannilu piginnittui Tibetimiut ilaqutariit marluk illunnguani marlunni najugaqartut tikillugit. Ulloq taanna seqinnarippoq kiallunilu qaqqat qaavini qiialukaartarnitsinnut sanilliullugu ilorrisimaarnartumik. Orpinnguit takinngitsut maaniinnaq naasimasut sungaartunik aappaluttunillu sikkernilinnik naasortallit assut alutornarput. Illunnguup aappaa qaaqquneqarluta iserfigisarput Tibetimiumik pigineqarpoq, Tjerkesserillu illuattut iluseqarluni kisianni minnerulluni. Inuit aasiit taamatut inussiarnertigipput. Ilaqutariit tassaapput angut nulialu tamarmik 30 missaanni ukioqarunartut, arnarlu alla 25 missaanni ukioqarunartoq, immaqa angutip najaa. Aammalu meeqqat sisamat pingasut arfineq-marlullu missaanni ukioqassagunartut. Illumut isernitta kinguninngua immummik sassaaffigineqarpugut, kinguningaatsiaatigullu qaarsillavilluta savaasap neqaanik nerisinneqarluta. Ussersorfigineqarluta unnueqqulluta qinnuigineqarpugut, tamannalu qujalluta akuersaarparput. Aqaguani ullaakkut ilaqutariit tamakkerlutik itersarpaatigut ilassiorlutalu kinguninngualu pisarnertut sikisarfigineqarluta inuulluaqquneqarpugut ingerlaqqillutalu aallarluta. Nalunaaquttap akunnera ataaseq missiliorlugu ingerlareerlutalu Markin Kovas kameerussani misissoriarlugit unippoq. Paasivarpullu taassumaannaanngitsup tamattali kameerussatta alui ujarattuukkut ingerlasimanitta kinguneranik pussortorsimaqisut ilaatigut nunguusavillutik alittorsimallutik. Tamatta unilluta kameerussavut aaqqissuutilerpagut ilaatigut atungai nutaavinnik taarsertariaqarlugit. Qaqqarsuup niaqorutaasatut ilusillip illuatungaa siamasiartuinnaavoq ingerlavigiuminarluni. Ungasissumi taseq kaajallannera kilometerit arfinillit arfineq-marluk missaanni takitigigunartoq seqernup qinnguaanit qillaalaartuinnaq isigilerparput. Uffarfiginissaa qilanaarinermik tuaviusukaaginnaq tungaanut aallarpugut. Sivisuisassaanngitsumik ingerlareerluta Taseq tikikkatsigu kamerussagut nutsuusaannaq piiarpagut tatsimullu avalalluta. Tatsip imaa nillertoq isikkatsinni nungullarnitsinnut pilattaasutut misinnarpoq iluaallannarlunili. Saarup assani qallusiullugit imermik najorsigaluarlunilu mamaatsoorujussuarluni oriapallappaa, sunaaffa tatsip imaa tarajuinnavissuaq, imami tarajornitsigaaq imeq kinipajuttutut misinnarluni. Uanga isikkakka tatsimi misussimaannarpakka, iluanaarlungali ernganik najorsinngilanga. Tamatuma kingorna ingerlaqqilluta aallarpugut tatsimik imerfiusinnaasumik naammattuiniaraluarluta. Nalunaaqutaq akunneri marlussuit qaangiuttut niuma illua assut annerilerpara. Paasillugulu nissunni kilernitoqara ammaqqissimasoq marniliutilersimalluni ingerlaqqissinnaajunnaassasoralungalu assut erngumaammerpunga. Suli taarsinngitsoq kuunnguaq qaammaarissumik imilik illinnarluni kuulluavissoq naammattoorparput. Tassani imerpugut timiullu asallugit. Kuup erngata nillertup qiiaammerteqqaaraluarpaatigut seqerngulli qinngornerisa kissartut timiut erngiinnaq panermagit ilorrisimaalivippugut. Ikera imermik salippara, mattutigalu imermut errorsinnarlugu nimeqqillugu pitsaanerulernissaa neriuutigalugu. Kuunnguaq tikinniarlugu nalunaaqutaq akunnerata affaa missiliorlugu ingerlavigisatsinnit nigorluta ingerlasimavugut. Takusinnaasarpulli naapertorlugu kujammorluinnaq sammisumik kuummat sinaa atuarlugu ingerlaqqilerpugut. Nuna tamanna manissuajaaginnaavoq ingerlagiuminarluni qutsinnerusumillu kiannerulluni. Kuunnguaq sinerlugu ingerlavipput tassanngaannaq kimmut sangoriasaarmat nalulluta ikaarparput, kujammullu ingerlavigisarput tunaartaralugu ingerlaqqilerluta. Nissunni kilernitoqara annernarunnaangajavippoq aseruuttuulerneralu qaangiukkiartulersimagunarluni. Aasiit kingumut nerisassaqannginnerput naalliutigilerparput. Ilaannikkullu ingerlavipput qimangaatsiarlugu Qooqqut naggorinnerusut uumasoqarnissaanik inoqarnissaanilluunniit ilimagisagut ornittarlugit. McIntyrep ujarak inngigissoq tutisoorsimavaa tusialerlunilu. Pisariaqartilluinnalerparput arlaannik nerisassarsiffigisinnaasatsinnik qasuersaarfigisinnaasatsinniillu naammattuuinissarput. Immikkoortoq 20. Tallimat Laasa ungaqqullugu. Sapaatip akunneri qaangiussorput. Oktober qaangiuppoq novemberilu ingerlalerluni. Ullukkut kiakkunnaarpoq unnuallu qiianarseqaat. Nunat soqarpianngitsut isorartoqisullu uumasunnguaqanngitsut ingerlaviuarpagut. Ilaannikkullu ullut unnuallu tallimat angullugit iisaqanngivilluta ingerlasarpugut. Ullaakkut sila iseriarujuttuaannarpoq qiianartaqaluni, ilaannilu piumassuseerutivittarpaatigut. Allaat ingerlaqqinnissarput ornigiunnaangajavittarlugu. Ilaannikkut naakkinnissutaannannguanik nerisassarsisarpugut, naatitanilli nerisassaqanngittuarnerput kingunipiloqariartuinnarpoq. Sukulupoornermik naalliutitaajuarpugut, persuarlutali ingerlaqqissinnaasaraangatta tunniutiinnannginnerput nuannaarutigisarparput. Pisariaqaraangat kuuit qaputtuinnaat nilleqisullu nalulluta ikaartariaqartarpagut. Qaqqarsuit inngii apummit poorsimasut qarsullugit ingerlasariaqartarpugut, akiuuttuarpugut ingerlarusaartuarlutalu. Unnuit arlaanni McIntyre immaqa tamatta isumaliutigiuarlugulu oqaatigineq sapiliinnagarput saqqummiuppaa oqarluni ilumut pisariaqavinnersoq Himalaya toqqaannarlugu ingerlanissarput. Isumaqarpoq pitsaanerussasoq Laasap illoqarfiulluunniit allap tungaanut ingerlaqqaarutta Tassani uninngalluta nukittorseqqaarluta ingerlaqqissinnaassagatta. Palutzowitschip isumaqatigigaluaraa allalli isumaqarput pisariaqarnera sinnerlugu piffissaq asuli atortariaqanngikkipput. Uanga nammineq isumaqarpunga illoqarfimmi uninngassagaluarutta asuli piumassutsitsinnut nakkarsaatigiinnassagipput. Immaqalu ingerlaviginiakkatsinnit allaanerusumut ajornannginnerusumullu ingerlarusuliinnarsinnaasugut. Isumaqarpunga qaammatini qaangiuttuni ajornartorsioraluaqaluta piumassuserilersimasarput manna tikillugu uagutsinnut pinngitsaaliisutullusooq nukiulersimasoq qimaannarsinnaagipput. Aalajangiippara pilersaarutigereerikkatsitut Indian anguniartariaqaripput, aatsaallu tassanngaanniit allamut ingerlaqqinnassarput isumaliutigilerumaaripput. Amerikamiortarput isumaqarpoq illoqarfimmut angisuumut pigaluarutta nunaannarmi illoqarfinnguani ilassinneqartarnitsitut pisortat ilassinavianngikkaatigut. Qularnanngilluinnarpoq pappiaranik uppernarsaatissanik piumaffigiumaaraatigut. Markin Kreutzip isuma saqqummiussani uniffigiinnarumanngilaa. Nuannaarutiginerarlugulu amerlanerusut qanoq isumaqarnerat paasigamiuk. Tamatuma nalaani ungerutissiaq nassatarisarput iluaqutigigallarujarput. Tassa aqqusininnguup qaqqap sivinganngatigut ingerlavigisatta ilaa uukkarsimammat innaarsuk ingerlavigisinnaanngisarput akimmiffigigatsigu. Amermik kilitamik allunaaliaq meterit pingasut sinnilaarlugit takissusilik Kuliminusip ungerutissiaataanut nigalimmut aalajangeriarlugu innaarsuttap qaavani ujarak inngiissoq naatipparput. Kuliminusillu oqimaassutsit tamakkerlugu misilittareermagu Taru oqinnersarput allunaakkut majuarluni innaarsuup qaanut qaqivoq. Nigaliullu ujaqqamut aalajangersimanera misissoreermagu ajunngitsorlu oqaatigalugu tulleriiaarluta Kuliminusi kingullersaralugu innaarsuttaq qaqivarput. Akuttunngitsunik nunaqarfinnguit naammattoortarpagut tamarmillu assigiimmik taama kinguarsimatigipput. Ullut arlaanni illoqarfinnguaq sisamat arfinillit missaanni illulik tikipparput. Inuusuttumik oqaatsitsinnik paasinninngilluinnartumik siulersorneqarluta illut arlaata silataanut angutit arlalialuit katersuuffigisimasaannut ingerlanneqarpugut. Angutit ilaat Tibetimiunit nalinginnaasunit anginerusoq akornanniittoq erniinnaq malugaarput. Angutit katersuussimasut saappaatigut pisarnermissullu sikisarfigerujussuarluta ilassillutik. Angut taanna ilaminit annerusoq niaqquni sikitiimiinnarlugu ilassinnippoq, isikkualu Europamiorpasilluni. Angutitut allatulli Tibetimiutut atisaqarpoq, oqaaseqaranilu sivisuumik isigaatigut qamuuna eqqissisimajunnaarutigisannik. Isumaqarama angutip mersornarnera aniortariaqartoq inussiarnersaarlunga russisut oqarfigaara ileqimisaartuinnarlunili isigiuarsinnarpaanga. Taamaalluni tyskisut oqalulerpoq. Markin Kreutzip Kuliminus Tarulu uanga russisut oqalussinnaanittulli tyskisut oqalluilluitsigisut tulluutivipput pisinnaanermik takutinnissaanut periarfissarsigamik. Palutzowitz uangalu aamma oqalunnerat paasisinnaavarput, Amerikamiortarpulli paasisaqarnersoq naluara. Paasivarput ajoqersuiartortitaasoq nonkonformistimik upperisallit ilaat allat uppeqatini arlallit peqatigalugit tamaanga pisimasoq. Ukiut 50-inngulersut Kina Tibetilu angallavigisimavai, ilimatsaappara tyskiunngikkuni Østrigimiussasoq. Suna patsisiginerlugu tassanngaannaq franskisut oqalulerpoq. Kisianni Tarup oqaatsit taakku aamma ilisimalluarpai. Sivisulaartumik Tarulu oqaluutereerlutik aamma tyskisut oqaloqqilerpoq. Tibetimiullu tupigusunnermik aatsaannarlutik tusarnaarput. Malunnarpoq pingaakujuttuusoq, Taarullu imaannaq pututitassaanngitsup oqaasii taamatut pingaakujutsigaluni akiorpai suminngaanneernerpullu oqaluttuaralugu. Malunnarpoq angutip Taarup oqaluttuai upperinngilluinnarai oqarmat ilerfiartuunerarluta Laasalu tunaartaralugu ingerlanerarluta. Sakkoqarasilu taquaqanngilasi. Suna inuussutigasiuk? Inuit maani nunallit ajunngisaarneratigut inuussutissarsisarpugut, tupinnaannartumimmi inussiarnersuupput, Taaru akivoq. Oqaqqillunilu: Aammami illit tamanna malugisimanngitsoornavianngilat. Apeqqutaa akinagu oqaqqippoq: Tassami. Imaassimassaaq ullut tamaasa nerisinnaanersusi naatsorsuutigisinnaanngikkissi. Uummaa, nerisarnerput qaqutiguungaarmat ilaanni ulloqeqqassuit iisineq ajorpugut, kisianni tamanna sungiusimagatsigu qitequterput sukaamiinnartarparput. Markinkooas akuliuppoq aperalunilu: Illimmi sumi najugaqaravit? Ajoqersuiartortitap nersussuaq uniartuusartoq eqqinnguatsinni ivikkanik mangiarusaartoq tikkuarpaa oqarlunilu: Tassa uanga najugara. Taassuma uniffia najukkattut naatsorsuuttarpara. Ullormuna taanna nalunaaqutaq 10 missaanni ulloqeqqata siornagut illoqarfinnguaq taanna anguipput. Nerisassat sassaalliunneqartut nerisillugit ajoqersuiartortitap taassuma ingiffigigaatigut eqqaamavara. Puiukkiullugulu taamani qaqorteqqasunit nerisinneqartugut. Aammalu assut isumaliutigigiga qaqorteqqasut taakku suminngaanniit pisuusimanissaat. Qaqutigoorsuaq oqatsiartaraluartoq annerpaakkut oqaaseqanngingajappugut tamattalu pissangasutut nipangersimaannangajalluta. Ajoqersuiartortitap nalornissutigisutut ippaa inuttut allatut naatsorsuulluta oqaloqatiginissarput. Ualikkut nalunaaqutaq pingasut missaanni ilisimatippaatigut maanna ingerlaqqittariaqalerluni. Tamatta nikuippugut illumillu isersimaffigisatsinnit aneqatigalugu. Illut tamaasa naasarlugit inuulluaqqussaqattaarpoq. Taava nersussuaatini issiaatserpaa nassalanilu usilersuullugit qiviariarluta oqarfigaatigut: Ingerlilluarnissassinnik iluatsitsinissassinnillu kissaappassi, inuulluarisi. Tyskisut oqalulluni taama oqarpoq. Qutsavigaarput, eqinniarlutali assani isaatinngilaa. Tiibetsimiullu inuulluaqqoriarlugit nersutaatini supissaataasigut tigullugu tasikumiarlugu qimaguppoq. Illumi isersimaffigisatsinni ittuusoq ingiallorlugu utileratta aasiit illoqarfinnguup meerartaasa alapernaatsut malippaatigut. Nukappiaraq arfineq-marluk missaanni ukioqarunartoq Saarumut assut qaninniarpoq. Taassumalu inussiarnersaarluni kiinnani tamanut iliorteqattaarlugu quiasaarfigilerpaa. Meeqqat qulit missaannik amerlassuseqartut illaatigalutik Saaru unnguppaat. Eugene, qaa kusakkit qitittaasiannik takuteriakkit, Saaru suaamivaa. Saaru pinaasiallanngilaq. Kamerussanilu isimmiinnarlugit peeriarlugit meeqqat ussattut inersimasullumi isigisut nuannaarteqalugit kusakkitut qitissuataarpoq. Illoqarfinnguaq qimassimangaatsiarlugu qaqqat ungataatungaanni aqquserngit imminnut avissaartut tikippagut. Pasitsaapparpullu tassaassasut Tjakkisserip oqaatigisai. Aappaa Laasap aappaalu Indiap tungaannut. Aqqusineq kangimut sangusoq atuassagutsigu taava Laasap tungaanut aallassaagut, kimmukartorli atuassagutsigu Indiap tungaanut. Aqqusineq kimmukartoq atualerparput. Nalunaaqutaq akunneri marluk missiliorlugit qaangiuttut kingunitsinni aqqusinikkut Laasap tungaanut ingerlasorisatsigut ingerlaaqatigiit inuit nersutillu katillutik 100 missaanniigunartut ingerlallutik qimakkiartoraatigut takuagut. Tassalu nunami tamaani inuit ingerlaaqatigiit taama amerlatigisut takusatta kingullersaat. Nuna maanna ingerlaviiliarput aqqutigiuminaatsunik qaqqarpassuaqaannarani aamma angisuunik tasersuaqartiterpoq. Novembari naajartuleraa taserujussuaq tikipparput imangaatsiarsuartut angissusilik. Qatsinnerusumiit tungaanut aterterluta ingerlanitsinni qanoq angitiginera missiliorniarsarigaluarparput. Isumaqarpugut illuatungaani sineriaa isigiarsussinnaallugu, iluamilli isumaqatigiissutigisinngaanngilarput qilaap killingusaani titarnertut itillugu isigisarput tassaasoq tasersuup illuatungaani sineriak. Imaluunniit sineriak nunap immamut sineriaa. Isumaqarpugullu 60-iniit 70 kilometerit angullugit ungasissuseqartoq. Siumut takissusia missilioriarsinnaanngilarpulluunniit. Taamaalluta kiisami tikikkatsigu erngani nillertumi nalunnguarpugut timiullu asallugit unnuakkullu ikumatitatta killingani pississaartarluta immitsinnut qiiarsartuartariaqartarpugut tasersuunersup imarsuunersulluunniit tungaanit silaannaq tungitsinnut suialaartoq isuutallunilu nilleqimmat. Tasersuaq sinikannerlugu nuna ingerlaviiliarput ingerlavikkuminarneruvoq. Taamatullu miilerpassuit ingerlajuarpagut. Ullut unnuallu marluk pingasut ingerlareerluta nuna ujarattooq qattunerisaartorlu tikeqqipparput. Tamatuma kinguninngua illoqarfinnguaq qassikattannguanik illulik tikipparput. Unnueqquneqaraluarnerpulli akuerinagu nerisassiissutit neriinnariarlugit qasuersiataalaaginnariarlutalu ingerlaqqippugut. Taquassatsinnik assigiinngitsualunnik isumagineqarluta. Maanna ingerlalluarpugut, uangalu ikera malugisimajunnaarpara, tassami mameqqissimavoq. Tasersuup qaangerneraniit ullut pingasut sisamat qaangiuttut Qooqortami naasoqanngingajattumi ujaqqanillu sinarsuissunik qerrortuumi unnuivugut. Sialleqqammersimagami nuna masattorujussuuvoq, ikumatinniarpullu persuarluta aatsaat sivitsullartoq kukupparput. Iffialiat nunaqarfinnguarmiunit tunissutisiarisimasatta sinneri tassani nunngutaarpagut. Ikumatitatta killingani pequlialluta kissassimaarniarsaraagut tassanilu unnuinerput unnuisarnitsinnit allanit allaassuteqarnissaa ilimanaateqanngivippoq. Kialluunniit arlatta ilimagisimagunanngilaa tamatumuuna alianartumik naggateqarumaarnera. Kolimenos naatsorsuutigisanngikkaanni tamatta eqqissisimanata aasiit sinniarsaraagut. Sinnersaraalluta ikumatitarput qaminnaveersaartillugu qisuttoqqittarparput. Saaru allanit siulliulluni qaammalaaginnalersornikuippoq. Uunnassaarluni Qooqqumi unnuiffigisatta eqqaani arpaqattaarluni. Ikumatitsivitsinnut tikiuteqqimmat illuanik ikusillunga ornavassimallunga nalavunga. Pujorujuppongaasiit qiianarlunilu, oqarpoq. Qaa, masseriarluta ingerlaqqinniarta. Ilagut sinnersaraallugit orneqattaarpai tupaartarlugillu masseqqullugit. Palussuit saninni nalavoq. McIncowansilu Smithip Kolimenosillu akornanni innarsimavoq. Uanga massippunga Kolimenosilu saneraatigut isikkannik toortarlugu masseqqullugu oqalullugu. Taava Saaru nipittuallalluni oqalulersoq tusarpara. Qaa, Sakarius. Massinniarit, Sakarius. McIncowasi qulangerlugu sikiffigisimavaa. Qajassuartumillu aalaterlugu itersarlugu. Qaa, massinniarit. Qaa, massinniarit. Uippallerluni oqaluppoq. Qiasunnguusarlunilu oqalulerluni. Ila napparsimannguatsiarpoq. Napparsimannguatsiarpoq. Ornipallallugu taliatigut tigullugu issuttuukkaluarpara aalarianngilarli. Talialu iperarakku nukeqarani nakkaannarpoq. Tillersioraluarpara uummataalu tillernersoq paasiniarlugu naalaraluarpara. Kisianni naamik, timaa suli kissaraluarpoq. Massippunga sallaatsumillu oqarlunga: McIntosh toqusimavoq. Oqaatsikka isumaqanngingajatutut nipeqarput. Taamaattumillu uteqqippakka. McIntosh toqusimavoq. Taamaassinnaanngilaq. Akunnerit marluk matuma siornatigut ajoquteqanngitsoq oqaluuppara, arlaat oqarpallappoq. Mister Smithip killinganut seeqqummerluni misissoqqippaa. Massillunilu oqarpoq: Slaag ilumoorpoq. McIntosh toqusimavoq. Palusuitsip natsani peerpaa sikillunilu sakissamigut sanningasup assiliorluni. Zacharias McIntosh, 28-nik 29-nilluunniit ukioqaannartoq, russillu tikiullutik aallarussimanngippanni nunamini Litauskimi suli arkitektitut sulilluarsinnaagaluartoq, naalliunnartut atukkani sapilerlugit paluinnarpoq. Tamatta annilaarnermik nikuiaarsinnaajunnaaraluarpugut, paasisinnaanngilarput suna pillugu toqusoq. Immaqa uagut malugisinnaasatsinnik annerusumik naalliuteqarsimavoq, kialuunniilli qaquguluunniit akissutissaqartilernavianngilaa. Nuna ujaraaqimmat assaallugu iliversinnaanngilarput. Naggataamik qasuersaarfigiligaa tassa ujaqqap puppaa. Timaa tassunga nakkartipparput ujaqqanillu mikinerusunik matoorlugu. Angutip ataqqinartup Fufaikaa aatsualu nersutip amianik sanaat peertariaqarsimavagut sillimmatigissagatsigit. Sivikitsumik nipeqarata qinnutereeratsigu inuulluaqquarput ingerlaqqillutalu. Nunap pissusia aasiit allanngoqqippoq. Qaqqat sivingarni innaaqqissut majuartariaqartarpagut uagutsinnut misiliisulluarput. Ungerutissiaatigut atorlualerpagut taakku iluaqutigalugit innatigut majuartarlutaluunniit atertertarpugut. Tamatigut illoqarfinnguamik unnuiffigisinnaasatsinnik nassaarniartarpugut, amerlaqisutigulli silaannarmi qiianaqisumi unnuisariaqartarpugut, uumasuusinnaasumik inuusinnaasumilluunniit takkuiunngitsuni. Ullut arlaanni qaqqat qaaviniit illoqarfiup illorsuisa seqinermit qillaallattarneri ungasissumi isigilerpagut. Pasitsaapparpullu taamanikkut illoqarfissuaq Lhasa isigilersimagaluaripput. Tungaanut ingerlaniarluta ussernartorsioqaagut, siunnerfigisattali tungaanut ingerlaannarpugut. Decembarip qaammataa naajartulersoq illoqarfik Angajaaq 40-50 missaanni illoqartoq Tibetimi ingerlanitsinni illoqarfiit aqqusaakkatta annersaat aqqusaarparput. Illui aaqqissuulluakkamik aqqusernup sinaani illuiillutik inissitsersimapput. Aammalu alutornaqutigaa ilaqaramik immaqa Europami rådhusitut taaneqartunut assingusumik. Angutip oqorsarluarsimaqisup taassuma tungaanut ingerlappaatigut. Tupigaarpulli aqqutaani meeqqanik ussattunik takusaqannginnatta. Tamatumunnga pissutaasoq kinguninnguatigut paasivarput. Angut siulersorterput illorsuarmut isersimatsiartoq, angut 30-40 missaanni ukioqarunartoq, Asiamiorpalissumik isikkulik anillappoq. Sikisarfigeriarlutalu illumut iseqqittorlu maliinnarlugu meerarpassuit nipitikillualuit alapernaaseqalutik anialerput. Paasivarput illu tikitarput illoqarfiup atuarfigigaa, angullu anillaqqaartoq ilinniartitsisorigaat. Angut qularnanngivissumik Tibetimiunngilaq. Immaqa kinesereq. Kisianni iluamik oqaatigisinnaanngilara. Ilinniartitsisoq oqaatsit paasinngisagut atorlugit oqalukkaluarpoq. Uangalu russisut saarullu tyskisut akigaluarparput immitsinnulli paasisinnaanngilagut. Tassani paatsiveerulluta uninngaannalersugut ilinniartitsisoq aamma arriitsumik oqalulluni oqaloqqilerpoq. Maannakkullu paasivarput franskisut oqaluttoq. Saarup oqaatsit ilisimalluaramigit tulluulluni uisaannavik franskisut oqalulluni ilinniartitsisoq akiulerpaa. Ilinniartitsisoq ungujulluni Saaru ussersorfigaa arriinnerusumik oqaloqqullugu. Saarup erniinnaq paasillugu arriitsumik oqalulerpoq. Oqaloqatigiinnerlu ajunngivissumik ingerlalerpoq. Oqaloqatigiinneq pissusissamisut ingerlalersoq paasillugu Tibetimiut tulluuttorujussuit malunnarput. Taava ilinniartitsisoq ungujulluni oqarpoq: Angut una, maanga siulersortersi malinniarsiuk, illuminut ingerlanniarpaasi isumagalusilu. Kingusinnerusukkut malissavassi, taava oqaloqatigiinnerput nangikkumaarparput. Taava Tibetimioq saallugu oqaluutereermagu angutip ussersorfigaluta maleqquvoq, illumullu iseratta erniinnaq nerisassatsinnik isumagineqarpugut. Kinguningaatsiaa ilinniartitsisoq iserpoq tamattalu inussiarnersumik sikisarfigaluta. Savik ukusartoq qiterumminut qilerutilik saqqummerlugu nereqataalerpoq. Savillu soqutigalugu isigigiga malugeriaramiuk tunginnut isaappaa. Tiguakkulu malugaara Tysklandimi sananeqarsimasoq, kisianni qanoq ililluni pissarsiarisimanerlugu oqaluttuutinngilaanga. Saarup paasiniaraluarpaa angut suminngaanneersuunersoq. Sumilu franskisut ilisimasannguani ilikkarsimanerai. Angutilli apeqqutaasut akinngilai. Kingornatigut pasitsaappara franskit nunaataanni Indokinamiissimasoq, tassanilu immaqa franskisut ilikkagaqalaarsimalluni. Pisarnitsitut mianersortumik pissuseqarnerput pissutigalugu suminngaanneernitsinnik ilisimatinngilarput, alapernerisarnerali qaangerniarlugu qanoq ililluta Tibet angusimaneripput Saarup ilisimatippaa. Assut tupigusuallappoq. Paasigamiuk inoqajuitsorsuaq Gobi pisuinnaq ikaarsimagipput, oqarlunilu siornatigut taamatut ittumik tusagaqarsimanngisaannarluni. Taavami maannakkut sumut ingerlaniarpisi? aperivoq. Saarup ilisimatippaa India anguniarniaripput. Tibetimiup pulaarfigisatta nutserunneqarnissani kissaatigisimagunarmagu ilinniartitsisup oqaluttuuppaa angutillu taakku marluk ernumaammertutut isikkoqalerput. Aqqutiginiagarsi allanngortikkaluarussiuk assut silatusaassagaluarpusi, ilinniartitsisoq oqarpoq. Ukiukkut qaqqani issittaqaaq, ilimananngilarlu anigorsinnaassagisi. Immaqa silatusaarnerussagaluarpusi Lhasamut ingerlaqqaarussi, tassanngaanniillu ingerlaaqatigiinnut ilanngullusi ingerlaqqillusi. Imaassinnaavoq ingerlaaqatigiittussanik utaqqingaatsiartariaqassasusi, kisianni qularinngilara tamanna peqqissimissutiginavianngikkissi. Saaru inussiarnersaarluni akivoq: Tamanna isumaliutigissagipput. Tamattali qamuuna nalunngereerunarparput Lhasamut ingerlanianngitsugut, aqqutigisatsigulli ingerlaqqiinnarniartugut. Ilinniartitsisoq qinnuigaarput Tibetimioq ajunngitsuliorfigineqarnerput pillugu qutsavigeteqqullugu. Tibetimiup sikisarluni qutsavigineqarnini ilassivaa ilinniartitsisorlu oqalutsigalugu oqarfigitilluta: Angutip oqaatsisi qujassutigingaarpai neriullunilu ingerlanissinni iluatsitsilluarumaartusi. Qinnuigaasi maani unnuiallaqqullusi, aqagu ingerlaqqitsinnasi aqqutaani taquassassinnik isumagiumaaramisi. Unnukkut taarsereernera tikillugu issiavugut immitsinnullu aliikkusersorluta. Saarup aperimmani ilinniartitsisup ilimippaatigut ulloq taanna decembarip 23-erigaat 1941. Unnuakkut savat amiinik meqqulinnik allialerluta sinilluarpugut. Aqaguanilu aallaleratta neriorsuisimanermisut Tibetimiup taquassatsinnik isumagaatigut ingerlalluarnissatsinnillu kissaalluarneqarluta ingerlaqqippugut. Juulliaqqap unnukkuani sila allaaqqissuaq ikumatitap killingani sivisuumik issiavugut. Unnuup silaa nilleraluaqisoq arlaannarpulluunniit sinniarnissaminik eqqarsaateqanngikkallarpoq. Siornatigut juulliararsiortarsimanigut eqqartorpagut. Kalutsuit katuuliulluarnerminik takutitsivoq. Erinnani qiiakulaarnermik killisimaarnermillu sajorujuttoq qatittuaartumik nipeqarluni tussiummik Polenimiut juullisiutaannik tussiarluni aallartikkami kisimiillunilu versit marluk atorlugit. Kiisamilu ulloq nalliuppoq ungasissumi qaqqarsuit Himalayat inngissui aputitartuut portoqisullu qanittuararsuartut misinnartumik isikkoqartut qaqqartai putsumik ikiaquteqartitertut isigisinnaanngoratsigik. Sunaaffali aamma suli navialinernik ajornartorsiutinillu allanik naapitassaqarumaarluta. Sapinngisatsinnik taarsinnginnerani unnuiffissatsinnik nassaarniartarpugut, ajoraluartumilli ullut ilaanni ualiinneraa anorersuarmit persortalissuarmit pakasarneqarpugut. Erngiinnaq paasivarput silami taamaattumi ingerlaqqinnissarput ajornarluinnartoq. Persorsuarmik erngiinnaq isivut apummik ulikkaartarput isigisinnaajunnavilluta, taamaakkaluartorli oqquartannguamik nassaarniarluta sattaasaannarluta siumut ingerlaniapalaarpugut. Qaqqap innaatigut aqqulloqisukkut ingerlapalaarpugut tummarnerliutsiarutta samungarsuaq nakkariaannaalluta. Iluatsitsilluta kiisami ujararujussuit imminnut iigarsimasut qangattanngortitaat naammattoorparput, ammarnga ujarassuarmik allamik assersimangajattoq. Qangattaq pulaffigaarput Poorlu ikumatitassanik nersutillu anaannik panernikunik imalik sinnerseraalluta nassatarisimallaput ammarlugu erngiinnaq ikumatitamik ikitsinialerluta. Ikitsiniutigisartakkagut kuppa anorip persullu qangattamut isaasup qamittuarmagit ikitsiniarnerput assut ilungersunarpoq. Nalunaaqutaq akunnera ataaseq missiliorlugu qaangiuttorlu Taaru uangalu ilungersuutigillarlugu kiisami ikumatitassarput ikittukassaavarput. Ujaqqap quppaa anorip suerfigisaa pooqattagut ujaqqallu nassaarisinnaasagut iluaqutsiullugit milissorparput. Sivitsunngitsoq atisagut persumik sullassimaqisut aputaat aalerluni masalerput. Piiarlugillu ajaapissagut iluaqutsiullugit ikumatitap qulaanut nivinngarlugit panersarnialerpagut. Silaannarli nilleqimmat assut qiianarpoq. Kiisami panikannermata atisinnaanngorpagut kissassimaarnerulerlutalu. Ullaakkut qangattap ammarnga tamarmi apummik saasimavoq. Qangattarlu najugarput oqquunerulersimalluni. Persuarluta silammut anillakkatta anorersuaq qatsorsimavoq apilaaraluartorlu seqineqalersimalluni. Qaqqap innaatigut ammukarnerput pilaarnaqaaq ulorianaqalunilu. Ulloq isukkaarlugu ingerlareerluta kiisami ajutoorata innarsiornerput anigorparput. Tusarnaareerparput atuagaq nangeqattaartoq Pisummik angalanersuaq, immikkoortut 29 aamma 30. Atuakkiortuuvoq Slavomir Rawicz, kalaallisuunngortitsisoq Vilhelm Olsen, atuffassisuuvoq Hans Holm 1987-imi. Taannalu ippassaq aallakaateqqaarparput.